Enkosi mntakamadlezi. Siyabulela mntakaThixo uThixo xa ekuncokolise ngolu hlobo. Malibonke igama lenkosi. Andifuni nothatha ixesha ke bawubhishop. Ndiza kuwe ke Sikhomo. Ndiza kuwe ke noZulu. Mandidlulise le ndawo ngombhalo opha kwincwadi yezenzo. Makwenzeke ukuthanda kukaThixo. Malibonke igama lenkosi. Eyona nto esifunayo obubusuku banamhlanje, eyona nto esenze sancama konke, malibonke igama lenkosi, ukuzokwenza ukuthanda kukaThixo. Eyona nto esenze sancama imali zokugqibela, kukuzokuva okuthethwa nguThixo ebantwini. Babenza uthetha ke bendizayithetha into ethi ekubeni sibethiwe yimoya, ekubeni okokuba sinethiwe sisiphamba, kodwa makwenzeke ukuthanda kukaThixo. Ekubeni okokuba sizame ngawethu amandla, ekubeni sincamile kuphela okwathi ukwazi, makusuke kwenzeke ukuthanda kukaThixo. Athi ohlabelelayo sobheka phi naThixo xa silahlwa nguye. Ndiyarhalela okokuba ke izithi le nkonzo iqhubeka ibheka phambili, uzu-install into ethi hlobo sam, uyagida uzugidela uThixo, uyacula uzucule sive okokuba uculiswa ngamazwi. Ngakho sele uneshori zesiyiqaphela ishori le yakho okokuba ishori yasezulwini. Dabathi umbongo izaba ubishop andokunike mphathi wami. Akubanga umbongo.